Merabañız, aziz seyircilerim! Bizim bugünki seyahatımız Gürcistannıñ qalbinde keçecek Tiflis şeerine hoş keldiñiz! Tiflis, yaqlaşıq bir yarım million nüfusınen Kura özeniniñ kenarlarında yer alğan Gürcistannıñ paytahtı ve eñ büyük şeeridir. Tbilisi adınıñ tamırları eski gürci tilinden çıqa ve sıcaq yer manasına kele. Onıñ bu adı, şeerde sülfürli sıcaq çoqraqları yerleşkeninden dolayı berildi. Tiflis milâttan soñ beşinci asırda birinci iberiyalı Vahtang tarafından quruldı. Şu vaqıtlardan berli çeşit gürci qırallıqlarınıñ ve cumhuriyetleriniñ paytahtı olaraq hızmet etti. Tiflis, tarih boyunca Avropa ve Asiya arasında yer alğanından sebep, türlü global küçleriniñ qarşılaşqan noqtası edi. Şimdi Tiflisniñ eski şeerinde bulunamız ve mında qaysı köşeden turmasañ, ille bu muazzam yapını köreceksiñ. Bu qaleniñ adı Narikala, ziyaret etmege azırmız. Narikala, Teflis şeerine ve Kura özenine doğru baqqan burunğı bir qaledir. Qale sülfürli amamlar ile nebatiyat bağçanıñ ortasında tik qayanıñ töpesinde yerleşe ve eki sıra qoradan ibarettir. Tüpteki qısmında yañıdan tamirlengen Aziz Nikolasnıñ kilisesi yerleşe. Tamirlev işlerini 96-nci, 97-nci yıllarında körgen bu kilise, on üçünci asırda qurulğan, amma yanğın neticesinde dağılğan asıl binanıñ üstünden tiklendi. Efsanege köre, qale İberiyanıñ qıralı Birinci Vahtang tarafından quruldı. Mına menim Nariqalanıñ tam üstüne minip oldım. Kösterem sizge. Mında baba bir haç. Bu taraftan da ihtimaldan haric manzara. Vou! 1827 senesi olıp keçken zelzele sebebinden qaleniñ kimer isarları büyük zarar kördi ve soñundan tamamen yıqıldı. Tiflis şeeri asırlar devamında çeşit türlü medeniyetlerniñ qarşılaşqanı yerdir ve bu ibareni Nariqalanıñ yançığında yerleşken Cuma Mescid isbatlay. Nariqalanıñ eteginde yerleşken Cuma Mescid, Tiflisteki musulmanlarnıñ tek ibadet yeridir. Tiflisniñ camisi on sekizinci asırda osmanlılar tarafından tiklendi, amma 1740-ncı yıllarda acemler tarafından yıqtırıldı. Ayrıca aytmağa isteyim ki, 1951 senege qadar Tiflisniñ eki camisi bar edi, yani birisi şiiler tarafından, ekincisi ise sunniler tarafından qullanıla edi. Amma Şuralar ükümetiniñ emri ile 1951 senesi Mavi cami dağılğan edi ve ibadethanesiz qalğan şii musulmanlar içün Cuma Mescid öz qapılarını açtı. 1851 yılında cami binası mimar Giovanni Skudieriniñ küçünen köterildi Ve 44 yıldan soñ Bakulı Hacı Zenelabdin Tagiyevniñ yardımınen yahşı tamirlevler kördi. Cami binasınıñ sol tarafı yalçın qayada tura. Duvarlarnıñ pencereleri kemerlernen süslengen. Kiriş qapıda uzaqtan diqqatnı çekken sekizköşelik bir minare bar. Cuma mescitni başqa camilerden ayırğan hususiyetlerinden birisi eki mihraptır. Camide em şiiler, em suniyler ibadet etkeninden sebep, ibadethaneniñ ortasından qara perde asılğan edi. Amma yigirminci asırda perde alındı. Bu mücizeviy çift mihrablı cami sanki bütün dünyağa sünniy-şiiy qardaşlığınıñ hatırlatıcısıdır. Bayağı kezgen soñ qaşqır kibi aç oldım ve şu sebepten gürci aşlarınıñ damını baqmağa vaqıt keldi. Ne aşaycağımıznı saylap aldıq. Hinkali with beef, yani tuvar etinen hinkali. Fiyatı bir kümüş 70 kapik. Emeretiyan haçapuri. Onıñ da fiyatı, kiçkenesi sekiz kümüş 50 kapik, balabanı 16 kümüş. Ayda, bekleymiz. Thank you. Haçapurimiz de, hinkalilerimiz de keldi. Körgenim kibi, böyle mantılarğa oşağan bir şey. Hamırı pek incedir, içinden de tuvar eti. Aydı, bismilâ. İçinden de şorbası bar. Endi haçapurige keçemiz. Aslında böyle bir çörek. İçi de çeşit türlü peynirlernen tolu. Körgeniñiz kibi, bayağı peniri bar içinde. Tuzlu, amma aynı zamanda pek lezetli. Aşap toyğan soñ, keyfim de köterildi. Amma bu noqtada sizlernen, aziz seyircilerim, sağlıqlaşmağa da vaqıt keldi. Kelecek seyahatlarda körüşkence!